So, letztes Mal haben wir ja mal drüber geschwätzt. Da hat der Rudolf ja gesagt, dass der Zeitungsmann angerufen hat, weil er der Hahn am Krahn immer den Kopf nachschlägt. Da haben wir mal drüber telefoniert, vor Fitz. Er tut Zeitung austragen. Er tut Zeitung austragen. Ob ich kann der Krahn ein wenig weiter nauf tun oder weiter nauf schwenken, wenn er Zeitung da rein tut. Weißt du, ich hab dort mal den Kopf gehauen. Und da haben wir noch drüber gelacht, über den armen Zeitungsausträger. Und jetzt gucken wir mal dem Rudolf seinen Kopf an, was dem Rudolf passiert ist. Heuer, heuer, haut der Kopf, haut da nach. Heute Morgen. Oder war's heute Mittag? Jeder soll da mal nauf tun, aber ich hab keine Zeit gehabt, der denkt, lass er an. Zu welcher Tageszeit? Heute Morgen, heute Mittag? Hä? Wann hast du den Kopf nachgeschlagen? Gestern Abend. Gestern Abend? Ah ja, so um 11 rum. Was nach? Also da, wo du heimgekommen bist vom Feste. Ja. Das sind ja heiere Männer. Der Mama hat die gescheint, die Sonne hat nicht mehr gescheint. Man muss dazu sagen, der Rudolf war gestern Abend beim Feste beim Nachbar. Ja. Also der Krahn kann nichts dafür. Ja, sie hat ziemlich Duscht gehabt. Duscht. Duscht, ja. Also zur Erklärung, der Krahn. Also da hat's nichts verbogen. Da. Nein, das müssen wir sonst noch nachmessen. Ja, ja. Der tut noch, oder? Der tut noch, ja. Also gut. Den hab ich immer schon naufgelassen. Na, wenn's regnet, dann läuft da Wasser rein, weißt du? Dann läuft Wasser rein. Deswegen, das sind nicht rostet, lass ihn ran. Und ja. Das ist mein bestes Stück. Ja. Ja. Hast du schon mal von hinten? Guck mal, was für ein Fabrikat ist. Das geht's heute auch nicht mehr. Wahrscheinlich Mondi, oder? Nein. Made by Mondi. Von der Firma von Solingen. Ah ja, guck an. Da, weißt. Solingen, hör mal auf. Dir geht's nicht mehr? Hiwema, ja. Dir geht's nicht mehr? Ich weiß nicht, aber die Firma hat hier mal gemacht. Aber nicht viel. Wie lange hast du den schon? Ja, wie lange habe ich? Ja, schon 25, 30 Jahre. 25, 30 Jahre? Ja. So lange steht der schon im Freien? Alle im Freien. Ich hab doch einmal ein Dach aufgemacht. Ein Dächle. Brutal. Ja. Siehst du? Da kann ich lupfen, fahren und schwenken, rum und um. Und den Kopf nachschlagen. Und den Kopf nachschlagen. Nachts um halb 12. Ja, ja, ja. Ja, man hat nie Feierabend, wa? Du, Rudolf, das wär mir auch passiert. Nach so einem Abend. Da hätte ich auch den Kopf nachgeschlagen, garantiert. Weil ich da drinnen noch. Das Vesper. Das Vesper. Hast du kein Leberkäse weggekriegt jetzt gestern? Ich habe heute Mittag gegessen. Ja. Hast du selber geholt beim Bäcker, oder? Ja, gestern Abend schon. Den hast du gestern geholt und heute gegessen? Ja, heute gegessen. Das war ein kalter Mittag. In dem Fall war er kalt. Ja. Also, jetzt gehen wir um. So, jetzt gehen wir da noch in seine Laube und trinken ein Bier.